Kunaymani wakicht'äwinakawa Bolivia markasanxa apataskaraki. Kunjamatixa jichhüruxa qallantarakiwa akaxa encuentro jichhüruwa, akaxa apasirakini khaysa Hotel Torino, kawkharutixa purintapkani kullakanaka, aka Bolivia markasata, provincias tuqinakatsa, ukhamaraki anqaxa markanakatsa, ukhamat aruskipt'añataki, kawkhakamasa chillaqtasiwayi despatriarcalización tuqina markanakansa. Uka tuqinakata aruskipt'asaxa, amuykipt'asaxa, waruqt'ataxarakiniwa propuestas amtäwinaka. Jichhüruxa Viceministerio de Descolonización p'iqiparjamasti apatarakiniwa jach'a ulaqa jikthaptäwi. Chikancht'asipxarakiniwa Bolivia markata ukhamaraki anqaxa markanakan kullakanakas purint'aniwayapxarakiwa. Amuykipañataki, despatriarcalización ukhamaraki descolonización chillaqtäwinakata. Uksa tuqitxa akhamatwa qhanañcht'aniwayaraki Perú Puno markata Janet Belinda Quispe Artesana kullakaxa. Con estas experiencias nosotros ya vamos a valorar cómo es de la descolonización y, ¿qué dice? Despatriarcalización. Sí. Venezuela markanasti k'achat k'achatax niyawa sarantasiskarakitapa. Pueblos indígenas kamachinaka askinjamaru uñjayañatakixa. En la mayoría de las instituciones del Estado también hay una gran participación de mujeres indígenas que no solamente en el ámbito indígena, sino en el ámbito a nivel nacional, diferentes áreas sociales se encargan también, pues, de llevar la rectoría, pues, porque hoy en día el Estado venezolano ha hecho ese reconocimiento, ha hecho esa visibilización de derechos, ha hecho también ese llamado, pues, a que debe haber una igualdad y equidad de género. Y, bueno, eso es lo que nosotros estamos viviendo actualmente en nuestro país. Ukhamakipana, tukuykasaxa propuestas amtanakawa waruqt'atarakini, akata nayraruxa phuqt'asiñapataki, kunjamatixa qhanañcht'aniwayki María Yolanda Crisosto, Perú markata kullakaxa. Y aquí en Bolivia ya se ha avanzado, han avanzado. Como nosotros en Perú, aún todavía no, porque nos falta bastante. Entonces nosotros llegando allí nos vamos a seguir organizándonos, uniendo todos los departamentos del Perú, y asimismo que haya una organización, como hace rato decía, ¿no? Una organización de toda Latinoamérica.